Sini kamini borok Sini kamini borok Forongnai tonggoibo sorongnai koroi Sorongnai tongklaibo forongnai koroi Sangni bagisi nayo Sikangni lamano wansongna koroi Sini kamini borok Ogra sakrano borom riya Zerai khanai no forongma riya Kaisano naiklai Kaisano kiriya Okrabo seraibo sangnangliya Sini kamini borok Watui jorabo lama koklaijak Sadung jorabo berailaijak Hatini jorabo joglunglaijak Dukan tongklaibo tasthanglaijak Sini kamini tawkhu bukhuro Nangli tamano wansokjak Bufang tangui dei jasinai Wa tangui dei jasinai Bulung mui nayoi Hai dei jasinai Bini kesen dei ongui tongsinai Bini tola dei klai tongsinai Sini kamini borok Faidi sereng sinai Faidi forong sinai Atoi ani rok Ata abui rok Ani akui rok Khata koilai sidi Khata mok sidi Ta nasli laidi Baksa khlaioi jenglai tongsinai Sini kamini borok